ngā maunga whakahī, o ngā wai whakatere taniwha o ngā mātua tūpuna, tēnei te mihi ake ki a koutou katoa. Kia tau ngā tauwhirotanga a te wāhi ngaro ki runga ki tēnā ki tēnā, tatū iho kia Kīngi Tūheitia me tōna whare, ngā pani, nā pouaru, ngā rawakore ngā tīnana e māuiuitia ana. E tangi ana ki ō tātou huhua mate, ngā mate o te wā. Haere rā koutou ki Hawaiki nui, Hawaiki roa, Hawaiki whāmamao. E kore rā koutou e tawhiti i ō mātou ngākau, i ō mātou whakaaro, hoi anō ko te pō, ko te pō ki a koutou e te hunga mate. Ā, tahuri mai rā ki a tātou e te hunga ora, ngā kanohi ora o rātou mā, e pīkau nei i ngā taonga tuku iho a kui mā, koro mā, tēnā rā koutou katoa. Nau mai ki tēnei hōtaka matihiko hou e whakapāho atu nei ki a koutou, koutou Me kī tātou e noho mōriroriro nei, e noho whakamohoao nei, e noho tūhāhā nei, e noho taratahi nei. Ērā kupu hou katoa, ā, me kī, ehara i te kupu hou, engari he kupu, ā, kua kaha whakamahia e tātou nā runga i ngā āhuatanga e pā mai ana ki a tātou i tēnei wā. Nō reira, ka mihi rā ki a koutou, and um, thank you all for your patience. Um, we had some I've always wanted to say this, technical difficulties. Um, hoi anō, kei konei ahau e mihi nei ki a koutou, ā, ka mutu e tatari ana aku hoa ki te tuku i ā rātou mihi ki a koutou. Nō reira, ka tahuri, ka tahuri rā ki te reo korohī nō roto mai o Ngāti Korokī e te tuahine Pānia Papa. Tēnā koe. Kia ora, kia ora boy, kia ora tātou e noho taratahi nei o tātou kāinga huri noa i te motu. Ana i te tihi o Maunga Tautari, ka huri rā ki te puku o te ika a Māui Tikitiki a Taranga, ki Ruapehu. Kei raro kei ōna taketake ko Ngāti Rangi. E noho nei te mokopuna o tērā karangatanga iwi o tātou, ka huri ki a koe e Che, te uri o Ngāti Rangi. Tēnā koe Paraone, oti nō tēnā koutou katoa e wakarongo mai ana, e mātaki mai ana. Ā, i te puku o Te Ika a Māui, ka rere taku manu ki Manawarū, ki Te Urewera, ki ngā tamariki o Te Kohu, ki te riu o Ruatāhuna, ā, anei te mokopuna nō roto mai o Te Urewera, o Ngāi Tūhoe, e te hoa, Rangi Mātāmua, tēnā koe. Ā, tēnā koe Paraone, otirā, tēnā tātou e te iwi e noho motu nei ki ō tātou kāinga maha puta noa i te motu. Ka pai. There's another one to add to um, everybody's um, vocabulary, te, te noho motu. Ka pai. Uh, tēnā tātou e hoa mā, and um, e, te, e te iwi whānui, whether you're watching from your, um, hika ko wareware au te kupu he anō tā tātou kupu pānui. Pōnaho. Pōnaho, your laptop, uh, or your e-papa, or your smartphone, or your smart TV that you went out to buy 2 days before we went into rāhui. Um, tēnā koutou katoa. And I like to use the word rāhui instead of lockdown. I think there's negative connotations attached to that kupu lockdown. And when I use the word rāhui, it feels more empowering to me because it took or takes a community to enact a rāhui and empower a rāhui. And I think with everybody doing their bit, we're all empowering the rāhui ki te tiaki a tātou, ki te tiaki i te ora. Nō reira, tēnā koutou. Just a quick kōrero about the name of the show, Te Kōkō Muka, arā te whakatauki a ngā mātua tūpuna, he kōkō muka tū tarāwhare. He kupu huahua tau tēnei, ēnei, mō tētehi ka noho ki te kāinga, kāore ia e āta puta i nā, i nā pakitara o tōna, o tōna kāinga, o tōna whare, ka noho ki te kāinga. Koinei te kōkō muka tūtarāwhare, he, he momo otaota tēnei, i tupu ki ngā, ki nā pakitara o te whare. Nō reira, koineki te, te āhuatanga o tā tātou noho i tēnei wā. So te kōkō muka is from a whakatauki, te kōkō muka tūtarāwhare, and refers to somebody that is, that stays at home by choice, or is bound because of particular reasons. It could be māuiui, it could be other things, and I think that. best fits the situation we're in i tēnei wā. A hoi anō, ka rāwekeweke au i tērā whakataukī, he kōkō muka tū tarāwhare, engari he wānanga matihiko tū matawhānui. Ā, anei te wānanga matihiko, ā, kōkō muka e rere nei ki a koutou. Tēnā koutou. Nō reira e hoa mā, um, ko te kaupapa kei te matamata o te arero, ā, ko te, um, me kī te take rānei, ko te tangihanga me ngā tikanga. Um, over the past few weeks, and we've seen things, uh, the, the, well, the severity, I guess, of um, the um, uh, guidelines or ture that have been laid down by te kāwanatanga, and they involve our tangihanga practices. And referring to a research document by uh, Te Whare Wānanga Waikato, e mea nei ko te tangihanga, the ultimate form of Māori cultural expression. Um, and I know a lot of our people are feeling under siege, uh, kei te uru tomokia tātou, te ao Māori, uh, ana kua huri, kua mate rā tātou ki te, ki te rāwekeweke uh, i ā tātou tikanga, ki te panoni i ā tātou tikanga, ki te whakahāngai i ā tātou tikanga, ki te turaki i ā tātou tikanga, ki te whakaaro hou uh, ki ā tātou tikanga. Nō reira, uh, koina te kaupapa matua uh, mō tēneki pō, tēnei terenga, uh, tēnei hōtaka tuatahi o te Kōkōmuka. Um, e hoa, e Rangi, ka, ka whiua ki a koe, māu ngā kōrero hei tīmata. Ai, tēnā koe e hoa. Um, yes, um, just following on from what you said about the changes uh, that have been forced upon us in many ways uh, due to the situation that we find ourselves in. Uh, and just from my own perspective, uh, thinking about uh, how we would deal with certain situations as um, whānau members if it was to occur to us, and how that would impact on our usual processes and, and practices. And, you know, one of the things I was thinking about is that um, our tangihanga and our processes to mourn our dead that we enact today are significantly different from our ancestors. They have changed. You know, we do a whole lot of things that they didn't do. I mean, right down to coffins, to burials, to headstones, to many of these um, actions. And we've kind of merged uh, some of these more European, for the most part, practices into our tikanga Māori as a way of changing and evolving to different situations and different times. And this is, uh, in my mind, another step in that evolution. No culture stays the same, regardless of how sacred and tapu we believe uh, some of our, our tikanga, and they are, they're sacred and important to us, but it evolves and change, uh, changes. And if you don't change and evolve, then ka mate, ka mate tō iwi. Uh, nō reira, uh, koinei ngā, ngā whakaaro kai roto i au i tēnei wā, um, that we need to be mindful that even though we are very precious about what constitutes our traditional practices, uh, and many times those traditional practices have changed significantly from the times of our uh, forefathers, right back to the times of our ancestors. And maybe it's a time for us to rethink how we practice certain traditions and where we move to into the future. Mm. Tēnā koe hoa, just, just while you were um, sharing your whakaaro, e hoki ana aku mahara ki tēta aku kuia. Um, and she was telling us um, how we practice nehu today isn't how she they practiced when she was a little girl. Um, kāre te katoa i haere ki te urupā i a e tamariki mm. ana. Um, ko tētahi hunga tokoiti, um, all the farewells and things, the last uh, poro, poroaki was done at the marae, uh, karakia the next day, and then ka haria te tūpāpaku ki te urupā uh, e te hunga um, waha tūpāpaku me ngā, me ngā kaikeri i te rua. Um, nō reira, tēnā koe. E te tuahine e Pānia, pēwhea o whakaaro ki ētahi, um, we've been, I guess, pushed into this space, we have been, engari kua tīmata rā ki ō whakaaro tā tātou, tō tātou whakaaro ki ētahi atu o ngā tikanga, kua roa pea e toka ana i roto i a tātou, mm. engari um, kua kore pea tātou e mataku ināianei ki te wānanga i ērā tikanga, uh, i te, pēnei i te wahine uh, e, e, pa, e rere ana te marama o te wahine. Ana ko ētahi o ngā tikanga kia kaua te wahine e haere ki te urupā. Do you think that this, this time that because of all of this, we're awakening and we're, we're actually looking at other tikanga that we're practicing and thinking about rehashing or doing away with altogether? Yeah, he, he, pa, he pai tēnei pātai. Uh, e pātaitia ana tātou tikanga i tēnei wā uh, e tōku hinengaro Māori uh, e noho nei ki tētehi ao uh, rerekē nei, ao hurihuri nei. Uh, ko te, ko te taiapa o te urupā koirā anahe te mea e aukati ana i ngā wairua kia kore ai te wairua e whakararuraru i te, i te kōpū o te wahine, e pātai tēnā, āe rānei ka, ka taea e te wairua te peke ngā taiapa uh, waea chicken heihei, waea nei ngā taiapa o ō tātou urupā. Uh, nā, nō, rei, nō whea ērā tikanga, koinei ngā pātai e toko ake ana i roto i a au, uh, he aha tātou i kaha whai i te nehutanga o ō tātou tūpāpaku, uh, o ā tātou tūpāpaku, uh, kāore i tahuna kia tiakina ai te whenua. Koinei ngā pātai i tēnei wā e toko ake ana i roto i a au i taku titiro ki ngā ture a te kāwanatanga mō te, mō te tangihanga. Me taku kite ake he, he wāhanga motuhake ki ngā muhirama i roto i ngā ture, i roto i ngā whakamārama mō te, ngā uh, aukatihanga. He wāhanga motuhake ki ngā muhirama nā te āhua o ā rātou tikanga tapu ki a rātou i runga i ō rātou whakapono, engari ko ā tātou tikanga nō roto tonu mai i ō tātou mātāpono, tikanga, whakapono ki ō tātou Atua, kāore nei i whai wāhi ki roto i ērā rārangi whakamārama a te kāwanatanga. Tēnā koe. I, i a koe e kōrero ana ka, um, uh, ka whakaaro ki te pepa, uh, Che, nāu i tuhi i ngā rua wiki ka mahue nei, i mua pea i te rāhui, uh, i, i te rāhuitia o tātou e te kāwanatanga, uh, ana, um, Koina te pepa i tahuri ai ētahi ki te, ki te kimi āwhinatanga, ki te kimi māramatanga. Ināianei kua puta te pepa a te kāwanatanga, a me kī, a te Manatū Hauora. And um, there, there's these tangihanga guidelines that have come, come out through te Manatū Hauora, and yourself independently put a paper out before they, before they came out. And from what I've seen, there's a bit of a, they took the template from uh, those guidelines you put in, i, i roto i tō pepa, he pēwhea ō whakaaro e hoa ki ngā āhuatanga o, o, o ngā tikanga tangihanga i tēnei wā me ngā kōrero kua puta i a, i a Rangi, i a Pānia? Āe, uh, tuatahi, uh, kia ora anō tātou. Uh, i, i te kōrero au ki aku oa tata uh, e noho ana ki Itari uh, me me Peina, Pāniora, me, me Ingarangi. Nā konā ka kite au, ākuanei, ka aukatingia tō tātou motu. Nā reira whakaaro ake e a ngā, ngā whakatūpatotanga kia, kia tīmata tātou ki te whakariterite i tātou. Because if we, if we don't get ourselves ready and don't have the conversations, and I've been doing a heap of lives about this, just to get people to think about having the conversations around death. Uh, and now that the government's had a number of iterations, and the most recent one was um, a few days ago, and hopefully that's the final one for now, um, around tangihanga, uh, the more we are prepared, uh, the better it will be. But I think um, Rangi raises a good point uh, around uh, how much of what we think is tūturu Māori is actually Māori, because most of it's uh, Judeo-Christian practices that we've adopted uh, as a way of um, uh, conforming. And part of that was because the ministry or the Department of Health forced um, a short period of time, the three-day thing, on us. They forced it on us, and then as as we do, whenever we uh, evolve or, or change and adapt our tikanga, we then try and find a tupuna kōrero to mm. connect it to so it has legitimacy at this time or as we go on. And, you know, I, I think about um, one of my iwi, Ngā Rauru, Ngā Rauru Kita'i, um, you know, the whānau pani uh, generally still don't go to the urupa. Uh, it's left for The pallbearers and the rest of the iwi that are there, though traditionally, not even the people that went to the funeral service would go, just ka waiho mā, mā uh, ngā kai, kai, kai kawe i te tūpāpaku, uh, te tūpāpaku e tanu. And so, you know, uh, they still do that in Ngā Rauru. Uh, but I also talk about in my paper, the first paper, because I ended up doing two, the whole thing around um, how things have changed, the fact that mate are now inside. Most iwi around the country, at least 50 years ago, never had their mate inside. And you talk to elders from around the country, they'll all talk about burning the hay because they were usually in a temporary structure and we never had mattresses. So we had hay and then they put blankets over them and whariki and all of that. And that was their mattress. And then at the end of that, they'd burn the hay to, to, leave, to get rid of that tapu. So, you know, all of these things have changed. At home, we still have a tent even though it snows. we might need to change aua. Nā, e kōrero noa. Ā, ko tētahi o aku āwangawanga e hoa mā, um, ko te tangihanga tētahi rongoā. Mm. He rongoā kei roto i te tangihanga hei uh, whakamāuru uh, i, nā, i, nā, i ngā mamaetanga, uh, i te māwherangi o te ngākau, i te mōrikarika, i ērā āhuatanga katoa. He, he rongoā kei reira i roto i te whakawhanaunga, ā, i roto i te noho tahi mō te roanga o te, o te uhunga. Ana, ko, ko, te, ko tētehi o aku āwangawanga, me ngā āwangawanga hoki o ētehi, o ētehi atu, me kī te nuinga pea, ā, ka pēwhea te, te tiakina o te wairua o te whānau, ā, kāre taea e rātou tā rātou tūpāpaku, ā, te tangi, ā, ki tā tātou e mōhio nei. Pēwhea ō whakaaro ki tēnā tuahine, Pānia? Āe, e, e whakaae rawa atu ana au, he huarahi uh, i tua atu i te huihui a te tangata ki te tuku i ngā mihi, ngā poroporoaki, ko te, te rongoā ki te whānau pani, uh, tētehi tino uh, take ki a au mō te tangihanga. Uh, ka, ka pātai au ki au anō mō wai te tangihanga, mō te tūpāpaku rānei, mō te hunga mate rānei, mō te hunga ora rānei. E ora. Ana, ka, ka whakaaro ake au i, i ngā pēhitanga o te wā e pā mai nei ki a tātou i roto i ā tātou uh, tangihanga. Te āhua roa nei te toru rā i ēnei wā. He, he uaua uh, te, te wehe i te mahi mō te toru rā, ki, ki te hoki ki tō kāinga, ki te tunu i ngā kai, uh, i tua atu i tō noho hei whānau pani. Nō reira, uh, nā wai, nā wai ka, ka roa rawa pea te toru rā ki a tātou. Uh, ko taua rongoā e kite nei au i runga i te, i te pukamata, e poroporoakihia ana e tehi o ō tātou whanaunga i runga i te pukamata, e kitea ana ngā tūpāpaku i, i roto i ngā kāwhena e tangihia ana e te tokoiti, e te mirumiru pakupaku noa iho, tokorua tāngata, ka tangi ki tērā tūpāpaku. Mm. Engari ka kitea ngā mihi, ngā poroporoaki e rere ana, ngā whakaahua e rere ana. A, koirā ta, tō tātou pai, ahakoa ka rerekē ngā huarahi hei, hei whakatutuki i te tikanga, ka kimihia tonutia e te Māori tētehi huarahi hei whakatutuki i te tikanga. Kia ora. Um, nō reira, e kōrero ana tātou ināianei, ko te aronga o tēnei kōrero ki te matihiko me te hangarau hei āwhina i a tātou ki te whakatutuki i ērā tikanga. Um, I've, I've, I've been in contact with a few whānau pani that have lost loved ones over the past couple of weeks, um, both when we were in uh, alert level three and then um, level four. And um, there's been dif differing scenarios from whānau that say uh, have a strong, uh, stronger link, I guess, to them as Māori, me ngā tikanga Māori. Uh, and they're looking for guidance, I guess, even tātou te ao Māori uh, that are knowledgeable, uh, we're in a new space. What are, what are perhaps some ētahi kōrero āwhina i, i ngā whānau e hihi ana ki te tangi Māori nei, kia Māori tonu te tangi i te tūpāpaku mā runga i te, um, mā runga i te matihiko me ērā āhuatanga. He, he aho whakaaro? A Rangi? Ā, e tino pai te, te pātai e hoa. Um, engari, uh, i Putiapānia tētahi kōrero. Tino pai ki au tērā kōrero. Tērā pea tētahi whakaaro kei a tātou te Māori, me tae tātou ki te tangi i te wā e takoto ana te tūpāpaku ki te marae. Koirā anake te wā hei tuku i a Roimata, i a Hupe me Roimata ngā kaiwhakae i a mate. You know, we've come, I think, into this idea that it's only uh, in that three-day period where we can mourn for our dead. And that's just not how, wasn't, wasn't a possibility for our ancestors. You can imagine um, our area, our tribal areas were, some are really big and it was a considerable distance to travel uh, from one place to another at times to mourn for some of our dead. Sometimes there was no way to get there. So they would uh, maintain their respect and honor of that person until there was an appropriate time for them to mourn. And I think um, it's the situation again that this clash of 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 tikanga of cultures from uh, um, from a Western idea. I think you know you go to the gravesite, you mourn the person, and then you walk away and go on with your life. But as we know as Maori, we mourn our dead every time we see each other. We not only greet each other as te hunga ora, engari ka, ka, kei te, kei te uh, tūtaki hoki ko te hunga mate. Kei runga i a tātou i ngā wā katoa. And I think that's something that uh, is a traditional aspect to the way we would mourn. One of the practices where um, I'm from, and I know other iwi were like this, is we would suspend our bodies in trees and let uh, the environment um, uh, take care of the bodies until they were just bones. And those bones would be deposited in certain um, caves and certain places. Now, a group might arrive at our um, marae years later, and they would go and get the bones of that person and bring them out to the marae so they could be mourned. And the tangi and the grieving process was as sincere and as meaningful as if they had uh, been at the tangi for the period that the tūpāpaku was on the marae. So I think it's a healing process. Uh, perhaps we need to broaden and maybe uh, return to some of our traditional practices where time is not what is the main important factor when it comes to mourning our dead and healing uh, mm. the whānau pani. It's actually the sincere, so how sincere we are in our grieving and our tears, and that can happen years after someone has passed. Tēnā koe. E, e whakaaro ana au, mehemea i mōhio rā tātou uh, ki, ngā, ki te taikaha pea o ngā here uh, i runga i te rāhui, kua rerekē pea o tātou whakaaro, kua, kua rite ake rānei tātou ki te whakarite i ētahi tikanga tangihanga nei uh, i roto i tēnei wā. Um, so if we, if we had been a bit more prepared, I guess, of, of what um, the practices or the guidelines would have involved, if we had known a bit before then, we as a people, Te Ao Māori, could have perhaps prepared a bit better. Um, ko te, ko, e kōrero ana au, ko te whakarite hoki i te wairua. Uh, o tātou wairua ki te mahi ēnei mahi, i te me tino uaua tēnei, tēnei āhuatanga. Um, one thing they, that I, I think um, that's come out of this, there's lots of things, tētahi hua is uh, over the past couple of weeks, I've felt we're more, um, and ko, e tino kōrero tēnei nā taku wahine, we're more comfortable to have uncomfortable conversations. Ana, ko a tātou tikanga tētahi, ana e pā ana ki te, ki te ūhunga. Um, Chey, i, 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 i kōrero ahau ki tētahi o ōku hoa, and um, uh, Tahu Paki, and he lost, they lost their father last week uh, mm. while we were in the level 4. Uh, i tino uaua ki te whānau, Um, and I, i pātai au ki a ia in hindsight, and he, he taonga nui tērā te titiro whakamuri. Um, e ai ki tāna, whakaritehia he mahere. Yeah. Have, have a plan ready. Um, i, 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 i paku whakarite rātou i tētahi mahere. And another one too is is taking into account, and this is a good point of his, when they tried to get in contact with a lot of whānau members, Facebook wasn't the way. Uh, ko, and, and social media. Ko tātou kaumātua kuia koroua, kei, kei, kei te tokotoko waea tonu, te nuinga. So make sure you've got everybody's um, phone number. Yeah. E hoki ana aku whakaaro ki taku māmā, she used to have her phone list on the um, hanging next to the telephone. And usually twice twice a week, ka haere ki tana rārangi ingoa, ah, she'll pick out her name, was always usually taku kuia me taku auntie. So all those numbers are there, engari nāianei we've got social media, wā pūkoro. So that was one of his, te, tētahi o wana um, kōrero āwhina i te whānau pani i tēnei wā. Be prepared, um, have a plan, tētahi prene. Um, ki ō whakaaro, Che, hea, hea pē ētahi atu āwhinatanga i, i, i ngā whānau, um, me ki tātou, hea ētahi kōrero āwhinatanga i ngā whānau e tangi ana ki ō rātou mate i tēnei wā? Āe. Um, tuatahi ko te perēne rā, e tika ana tērā. Uh, kua kite au i ētahi uh, tauira i, i, i te ipurangi, i Pukamata, uh, i ngā uh, wārangi ipurangi oki, uh, e āta toʻutoʻu ana me pēnei, me pēnā, me pērā. Uh, and they're really good, simple plans. Um, and then also, uh, we've got to we've got to write our wills. Mm. You know, we've got to write our wills. We've got to do all of those things to make sure that um, we're planned, and especially our, our Māori land stuff. I, I went to go and get me some flour today, and I was thinking, geez, we haven't done that stuff for mum and dad. Otherwise, ka mate, and oh, ka taupatupatu i roto i ngā bloody kōti Māori. Well, no, um, you know, so there's a whole lot of things. But the other thing is, what are different ways to grieve? Mm. If you're not going to be there, and when I when when we lived in um, the United Kingdom, um, there were many people that passed away that we couldn't get home for, and so I'd always go to the Battersea Bridge and have my karakia and have my tangi and have my sing song and ka tuku i te rau, knowing that the current that catches that, that rau would go to the ocean and hono atu ki te wā kāinga. And so we've got to find ways to do that. And um, so that kia ea te mamae. And even what Rangi was talking about around um, bringing the bones out. Uh, we've been running a karakia for the iwi um, every twice a week. And um, I saw an auntie on there the other day, and I haven't seen her since her husband died. And I, I, I was gonna, I thought about it, getting her to introduce herself because we get people to introduce at the end. And I thought, oh no, because I haven't had a tangi with her yet. Mm. And so, you know, that same connection to those bones, I haven't had a tangi with her, so I haven't seen her properly. Mm. So I have to wait until kua kite anō a tinana, a kano e atu, well, a tinana atu. Mm. You know, so all of these things that, that challenge us, but it's also a chance because there's a silver lining in this. It's a great time to wānanga. Kia ora. Ō whakaaro tuahine, Pānia? Āe, e, e a Che e kōrero ana, e hoki aku mahara ki te wā i kite tuatahi ai au i a Hana, uh, i a Hana Regan, tō tāua hoa, uh, i tētahi hui, ana, i muri tata tēnei i te matenga o Te Aue Davis, nā te kuia rā a Hana i poipoi i roto i ana, i ana uh, tau haere ki te kura. Ka kite māua i a māua, ka rere o māua roimata i, i te taua hōtēra i Pōneke rā, ka, ka muia e te Māori haere ki te hui, Saint aha rā, uh, tērā Cook aha rā. Ka hui māua ki te whōia, ka rere o māua roimata. Ka mōhio o māua hoa, ah, he, he, he tangi, ne? E, kua mate tētehi e tata ana mm. ki tētehi o, o, o tēnei tokorua. Na, koira te āhua o, o tātou kuia i mua, e maumahara ana au ki aku kuia i pērā rātou, te wā ka kite tētehi tētehi i, i waho i te TAB ka rere ngā roimata. I te roa pea o te wā, i kitekite rā tētehi tētehi i, i ngā mate rānei kāore i tae ake, uh, wai ka mōhio he aha te kaupapa. Engari ko tēnei mea te, te tangi, te tuku roimata, ehara i te mea me tatari tātou kia tū tētehi hui katahi ka rere ō tātou roimata. Tēnā koe. O whakaaro Rangi? Whakaae au, whakaae au ki tā Pānia. Pērā hoki taku kuia, he kuia tangi taku kuia. Kuia mōhio ia ki te tangi, ki te tuku i ngā roimata. Ahako hui tāngata ora, tāngata mate rānei, ka tangi tēnei kuia. And she was a, someone that I saw would, I saw her one time, she had missed her brother I hadn't seen him for, I think it was only a couple of months. And when she saw him, and this was in the main street of the town where we grew up, she approached him and she held his face and she cried and she just openly wept. And she wept, and she and I know, and she told me afterwards that she was thinking about all the people that had passed since they'd seen each other last. And it had only been a couple of months. And she wept, and she wept openly in front, and because I was only young and was kind of thinking to myself, what are you doing? And then she proceeded to slap him in the face as well and ask him where he'd been. But he tino Māori tēnei whakaaro. And I come back to something that you raised, Paraone, about this time. It's, you know, it's new ground for many of us. But it's not as if Māori have not been and experienced pandemics before, and tēnei mea te mate urutā. And I know for one of the communities I come from, Waikaremoana, in the early 1900s, we were hit hard by the influenza pandemic at the time. And my own family and my ancestor had a brother and a sister die in consecutive days. So one died one day, and then the next day the other one died. And they were in their prime. They were in their, I think, their mid to late 20s. Now, the tikanga that they enacted at that time was to take the person straight out of the house they died in and bury them in the ground. There was no marae. And we're talking about a time when tikanga Māori was the tikanga in a place like, you know, Te Urewera. And they took them straight out of the house and put them straight into the ground the next day and the next day, and rode out that pandemic, that the influenza that was just rife in some Māori communities. At the end, when it was clear, then they gathered at their marae and they wept for their dead, and they went through a process of mourning. And I think one thing that we have to be clear about tikanga is tikanga has to be practical. It has to be pragmatic. We can only work within the confines of what we are given. And it can be seem harsh and seem uncomfortable at times for us to really change and adjust our tikanga, because we like to live in the ideal. But the situation we're in at the moment is not the ideal. It's the situation that we have. And the practical Māori mindset comes to the fore. And we realize that we have to at times, I don't think turaki, but te whakairi pea, te whakamoe, e ētahi tikanga ki ora anō ai, ētahi atu tikanga. So it's not about disregarding or disrespecting, but understanding there is a time and place where tikanga is firm and hard, and there's another time where it's flexible. And when the circumstance presents itself in a situation like we're in, we have no real other avenue other than to be flexible, and our tikanga will roll with whatever confronts us until we have the ability to reinstate or reenact other tikanga. Tēnā koe. I think we need some tikanga around our practices on social media. Tikanga, ētahi tikanga Māori, whakaaro Māori rānei e arataki ana i a tātou i ngā whānau e whakamahi ana i ngā hangarau ki te whakapāho i ngā tangihanga, ki te whakapāho i ngā mihi me ērā āhuatanga. So a few days ago, tētahi whanaunga, and you know, this is the effect that I would have been to 5 tangihanga over the past 2 weeks if it wasn't for our noho whakamohoa. Nā te rāhui nei, kāre au i tai ki ērā tangihanga. But one whānau, they asked for people to send their whaikōrero me a rātou waiata, me ngā whakamaharatanga ki tētahi private account that they could share in their bubble and amongst te whānau whānui. but not publicly on um, Facebook. Uh, nō reira, kia, kia tūpato, me ahakoa ngā te ao hou, me whakaaro Māori tonu tātou. And um, they were reluctant to, but uh, whānau were saying, look, mehe mehe tangihanga tēnei i te kāinga, kua tunu kai, kua hari kai, kua, kua tuku pūtea, kua tuku whakaaro. And they, they felt really, really awkward about, um, they got asked for their bank account. So, so whānau could give a contribution. Ahakoa e noho ana i roto uh, i tō rātou rāhui, i tō rātou mirumiru. He pēwhea o tātou whakaaro ki ērā āhuatanga? Che? Yeah, uh, we definitely need some form of formality. Um, otherwise, because everybody's got devices, and so somebody might be there with their device talking and giving a formal speech, and then the person in the other part of the room in the bubble just comes in talking out loud, yeah, blah, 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 and he, oh, yeah, here's Nana. And so you've got to have some form of formality or structure so that we can still perform our our duties and responsibilities while also allowing some form of connection. But oh. um, you know, it's, it's it's how we make it work. It's how we make it work, uh, and we shouldn't uh, be afraid of change because I know doing a, a um, exhibition, a photographic exhibition from last century, um, they had photos of the tūpāpaku and all of that, which freaked me out. But then it made me realize later, oh, okay, I'm just putting all of these extra rules, thinking this is what tapu is for today. Yeah. Um, and and tapu does change over time, mm. uh, or degrees. There's various degrees of it, and it's how we how we make it work for our time, um, so that we can still grieve, but also have um, some form of connection. Kia ora. Um, e te iwi e mātakitaki mai nā i o koutou kāinga, i wheke rānei, wherever your bubble is. Mehemea he pātai ā koutou, um, tuhituhi ā koutou pātai, um, and they're getting text to me. Um, engari, um, mehemea he pātai ā koutou, tēnā tukua mai ā koutou pātai, and hopefully we can um, ask, answer a few of those questions before Che pops off because he's got another kaupapa he's got to get to. Um, okay, te mea mai. No. E pai ana. Um, nā runga i tērā, formalizing the formalities, he aha ērā āhuatanga i roto i te tangihanga me mātua tutuki uh, ngā mea me, he, he, kua whaka, kua whaka uh, itingia pea, engari kaua ā-mana nei, kei reira tonu te mana o ērā whakahaere. So what, what, what tangihanga practices should be prioritised in a minimised restricted context i roto i tēnei tūāhuatanga? Mm. Tuku wairua. Mm. I think that's a key one. And then, um, and the takahi whare. Kia ora. The other things, the other things you can find ways to connect, but um, te tuku i te wairua and, and the, the blessing of the house uh, are things that will help them. One, help the wairua go, because kei te pai te mate, as Pan said earlier, e pai ana te mate, ku mate. yeah, ku mate te tangata. Kei te pai aia, engari ko tā tātou, e tangi, e aku, e au e. Ana, and we gotta gotta just work through how we sort out the grief, but um, send send the wairua on its on its journey and and sort out the, the, the whare as well. And I was talking to one of my Ringatu uncles, and he goes, "Oh, I've had to um, ring up boy and do a uh, karakia on the phone um, over the last few years because they've they've had nobody in there down the bottom of the South Island or up, up in Auckland or wherever. And you know, you just make it work. Kia ora. O whakaaro a Pānia ki tēnei E whakaae ana, e whakaae ana au ki tā Che mō te, te ārahi i te wairua. Uh, e maumahara pai ana au ki aku kuia, Ki te nekeneke te tūpāpaku ka rere ko te karanga, ko te reo karanga o te kuia hei ārahi haere i te tūpāpaku. He whakamārama noa iho ki te wairua e meatia nei koe, e, e haria nei koe i runga i tēnei waka, ki tēnei wāhi, uh, e puta atu ana koe i waho ki roto, uh, i, i roto ki waho, uh, i whea rānei. Nō reira, he, he nui ērā tikanga mā roto mai i te karanga, hei ārahi i te wairua ki te wāhi e tika ana, kia mārama ai te wairua e aha ana. Koirā tētehi āhuatanga e kore e tutuki i ngā mirumiru whāiti o ētehi o ngā tūpāpaku o te wā nei, ko te nuinga pea o ngā mirumiru nei, te hunga e tiaki ana i ngā kaumātua e mate nei, he, he taiohi, he mokopuna rānei, kāore pea e mōhio ana ki te whānuitanga o ā tātou tikanga poroporoaki i ngā mate. Nō reira, kua mate rātou ki te noho mū i te taha o te tūpāpaku. Mm. Engari ka, ko te hangarau tētehi huarahi e taea tonutia ai e, e tātou, uh, ā tātou waiata te tuku, ngā karanga te tuku, ngā pao te tuku, ngā karakia te mahi, uh, ngā whaikōrero me ngā āhuatanga whakakatakata whakangahau i te, i te whānau pani. Katoa ērā āhuatanga ka taea mā te ipurangi, mā te, mā te hangarau, Ko te mea kāore e taea ko te āta pā ki te tinana o te tangata, ki te whakamauru i te mamae, i te pāmamae, i te, i te pōuri o te kirimate o te whānau pani. Koirā te mea me tatari. E hāngai ana tēnei kōrero tahi anō ka puta mai tētahi pātai nā, nāu, Joe Hunter, tēnā koe. Ā, pēhea te tikanga o te piritanga o te whānau pani ki te tūpāpaku mai te wā ka mate, kia kore e mokemoke te tūpāpaku. Kei a koe Rangi? Oh, e, ia, tā, ia koutou e kōrero ana, i toko ake te whakaaro pēhea um, Uh, pēhea ngā hōia i, te, i ngā pakanga uh, nui o te ao, i te wā i mate rātou ki tāwāhi? Mm. Uh, i pēhea ngā mea i konei? Te hunga i noho mai ki te wā kāinga, i te wā i tae mai te kōrero kua mate a mea, kua mate a mea, kua mate a mea. Uh, koinei tētahi uh, āhuatanga, uh, ahako te uaua, i kimi o tātou mātua tīpuna i te, i te huarahi māmā, i te huarahi māmā, i te mea tē taea te paku aha. I mean, uh, our, our, our koroua, those who went over to the uh, Second World War, some to the First World War, and died over there and are buried over there. There was no way that the whānau pani could go over there and keep that body warm. There was no way that uh, we could pick the body up and take it to the marae for three days. They're buried over there. They remained over there. But our ancestors and our korou and kuia looked for a way where our tikanga could be appeased, the wairua could be released, we could go through a certain process. And that didn't happen over a body. It would happen either as individuals within their, in their own households or they'd gather at a collective place to collectively mourn at a particular time. And so, uh, again, that was because of the situation. Now, uh, how do uh, whānau pani uh, remain with their body and, um, and, and, and keep the body warm? Uh, that, that notion of us being around the body. Well, in some cases, that's not a possibility. And I know that sounds really terrible. Ke wi te māro tēnei Māori. But uh, according to the, the rules and, and I guess the ture that we have to adhere to at the moment, that uh, there are other ways. And, you know, how do we maintain our vigil with um, the tūpāpaku mā roto mai i ngā karakia? Mā roto mai i ngā karakia me ngā whakaaro kai roto i tō hinengaro. Uh, mā te tuku i te wairua, mā te karakia, uh, ko te roi, ko ngā roimata. Ai. Nā koe hoa e, e whai uh, tō whakahoki o tātou whakaaro ki ngā um, marae o te riri ki tāwāhi. Uh, e takoto nei uh, o tātou koroua uh, i haere ki te whawhai i ngā pakanga o tāwāhi. Um, and you know, I, I, I visited one um, I visited, visited Gallipoli i a māua ko Ngāhuia i Tākei. And i tuku au i aku mihi uh, ki, ki ērā Hemetere, ki ērā urupā. And then um, ka mea mai te, te tangata nāna mātou, mā, mātou i manaaki, he said, well, the headstones are here, but we don't actually know where the, um, the tūpāpaku are, where the kōiwi, they're here some, somewhere in this battle site. And I'm thinking about Ōrākau, he pērā anō a Ōrākau. E mōhio ana mātou kei reira ngā tūpuna, tē taea e mātou te kī, kei konei a mea, kei konei a mea. Mm -hmm. um, ana i kimi tātou i roto i ngā waiata, uh, kei ngā waiata te tauira, uh, ngā waiata a, a, a Tuini Ngāwai, uh, ngā waiata ki ngā hōia, uh, ngā waiata tangi, kei reira ētahi huarahi hei whakaputa i te mamae. Mm. Um, nō reira, e, e tino whakaae ana au, ko, ko, te, ko te mea nui ki au, ko tētahi mea nui ki au, ka rongo te wairua, e whakapono ana au, that the wairua of the departed feels that you're doing things with the best intention. E tino whakapono ana au ki tērā. Um, I kite rā au i te pōhi a Mataia a, a few days ago talking about how wairua uh, react ki te kore te wairua e, um, e rata ki ngā whakahaere. Um, me, uh, ko taku kōrero tēnei ki a koutou e ngā wairua, uh, kia, kia manawanui mai koutou ki a mātou ki ngā, ki ngā mokopuna e ngana ana ki te whakatutuki i ā tātou tikanga. Kaua rā koutou e, e pāma mai, e riri mai ki a mātou i tēnei wā nei. Um, anei tētahi pātai e hoa mā, um, in, in the um, Ministry of Health guidelines, uh, there was a, there's a suggestion in, in one of the guidelines that um, kei a koe te tikanga, ki te pīrangi koe kia purutia te tūpāpaku. And we're going to do this last question and then ka, ka karanga au i, i a tātou manuhiri uh, ki runga i te whārangi nei. Um, kei reira tētahi kōwhiringa, um, he tika kia waiho te tūpāpaku ki ngā whare tūpāpaku pupuri ai, kia hiki tēnei uh, noho mirumiru, kia tika tonu ki te tahu tūpāpaku rānei. Um, ahau nei, uh, māku, te, māku e tīmata, ki ōku nei whakaaro, kei te ngākau o te whānau te mutunga iho. Mm. Um, kei te whānau te whakatau, kei te whānau pani te whakatau. Uh, ko ōku whakaaro ērā, uh, he pēwhea o, o koutou whakaaro e hoa mā? E rongo ana au i ngā kupu a Te Wharehuia i aku taringa, kei te iwi te kōrero. Kei te iwi te kōrero mā te iwi te whānau e, e ārahi, e tiaki. I tēnei horopaki o te noho mirumiru, ko te whānau kei te, kei te whakatau i ēnei āhuatanga. Uh, e, engari, kāore au i te kite i te hē o te tahu tūpāpaku uh, e hoki ana ki te kōrero tuatahi a, a, a Rangi mō, te, mō, mō ngā tikanga rerekē uh, e whāia nei e tātou, ehara noa iho i a tātou ērā tikanga, ehara mm. i te mm. mea tikanga tuauriuri ēnei tikanga, te, te nehu i roto i a Papa, Papatūānuku. Nō reira, me kaua tātou e, e wehi, e mataku i tēnei mea i te tahu tūpāpaku. Tērā pea koirā te huarahi tika hei takahi mā tātou ki ana mata e, e pai ai tā tātou tiaki te whenua. Kia ora. O whakaaro koe, Chey? Uh, me mea ko au te kaiārahi i taua whānau, ka kī atu me kaua e waiho ki te, ki te pāka mātao. I te mea ki te roa rawa tērā, neke atu i te wā wiki, ka pā mai te raruraru ki te whānau. Kia ora. Ka raruraru te whānau, ka whakamomori atu i ērā atu āhuatanga, ka waka, i, i te mea ka, ka pā atu tērā uh, te mate o te inengaro e, e whakapīoioi ana i, i, i a ia, me, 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 me ngā ngau o mate, nā reira ka memea ko au, ko au, ka akiaki pea kia tauna. Kia oti mārire, kia kaua e, e mau, kia tuku atu aia kia mate. Kia ngaro kia, nei. Kia ngaro ai, kia moe. Tēnā koe. Tēnā tātou e, e hoa ma, he pai te rere o ngā kōrero, o tātou whakaaro. Ā, e mihi tonu ana ki a koutou e te iwi, e mātakitaki mai nā, e whakarongo mai nā. E tuku mai nei hoki ā koutou pātai ki a mātou. Ka mutu, ehara i te mea ko mātou tokowhā anake ngā mātanga, ngā pou tikanga o te ao Māori. Ko tēnei wānanga he whakahihiri i ō tātou whakaaro ki te kōrero i ēnei take, nē, i ēnei, kia kaua rā tātou e hopo ki te wānanga i ēnei take. Nō reira, we have ētahi manuhiri kua hono mai ki a tātou ki te whakaputa whakaaro. Tēnā kōrua. Kia ora, tēnā koutou. Tēnā koutou. Ka pai mihi mai ki te, ki te, ki te iwi whānui e mātakitaki mai nā. Kia ora, tēnā koutou, koutou e mātakitaki mai nā. Tēnā, tēnā rawa atu koutou mātakitaki mai nā. Uh, kia koutou ngā kaikōrero i mua i a māua ko Kaiora, tēnā rawa atu koutou katoa. Tēnā kōrua. Kia ora kōrua. Um, I can't imagine being in your shoes um, i tēnei wā. How have things been for you both uh, i roto i ā kōrua mahi um, with ngā āhuatanga o te uh, mate urutā? Kia ora. Look, I'll be honest and say that it has been very challenging. You know, that it's, we are, we're in some challenging times. The guidelines, they're guidelines, and we do our best to adhere to them. And at the same time, what we question is what room is left of that for us to practice tikanga. Now, I'm someone that doesn't like to shut tikanga out completely. I like to find some ways to exercise that still in our profession as well. But yeah. Well, I think, you know, lately it's been more about being tangihanga policemen rather than being able to conduct our work in the manner in which we're used to. And so it's been tangihanga policing, tangihanga advising, and all of that. And tonight, as we sit here listening to this, the kōrero of you learned people, I wish it was the other way around, that we were able to hear this and have this kōrero prior to this rāhui ki runga ki te motu. And so what we're dealing with now is, you know, is the communication is we've got guidelines, so a lot of us have seen it, and a lot of officials read them and decipher them and work out what ways we can get around it. Pēri, i wēnei nanakia nei, and we're trying to work out how we can wiggle tikanga in as much as we can, but it's more about kōrero relaying ēnei guidelines nā te Manatū Hauora ki wā tātou whānau e noho pouri nei. It's difficult when they're not, you know, not really listening, eh? It's going through one ear and out the other, and the focus is, where is the tūpāpaku? Where is, I want to see it, I want to kiss it, I want to touch it. And so you're trying to speak about the regulations and the kāore you can't touch, you can't kiss. But engari, if I turn my head that way, I didn't, I don't see, you know what I mean? So all those sorts of things we're trying to work out at this time. And that proves to be very difficult. Tēnā kōrua. What's some advice you can give to ki te kirimate, ki te whānau pani, otirā ki te iwi whānui? You're at the front line, he kaimanaaki, karewe ki he kaimahi kōrua, he kaimanaaki kōrua. What's some advice for whānau pani and for te ao Māori? Kia ora tātou. Well, excuse me, my wife's just over there with the tamaiti. But well, I guess, you know, listening to tonight and some of the kōrero and some of the remedies to working out our tikanga in the circumstances in which we're faced with, you're right, I guess we have to just adapt ourselves just a little bit. We can still carry out these things, you know, the, ko te tuku wairua, we're able to go to the grave now thanks to The adjustment to the guidelines, and so we can ring in our what do you call our ministers, our kaumātua. We've had karanga done on the phone. Live streaming is very important, and I think the main thing is that we can still connect. I think the people, we just want to be connected. We're very communal, and we do things together that helps us through the pōuri and the mamae as we share it, as you help the family. And so this can still be maintained. It's just we're having to adapt our thoughts. And then my wife and I, we talk to our whānau about tikanga that we adapt to the situation. But a lot of people are not listening. They're like, no, kāore, this is how we do it at our marae, and this is how we want to do it. And why can't you help us? And why, you know, so all those stories. But it is about saying, oh, we can still do that, just in a very different way. And I'm saying to whānau over the next 3 to 4 weeks, if that's going to be the case, then be ready to, I don't wish mate on anyone, especially during this time. But if that's going to be the case, kōrero i aia tonu nei. Now, let's be prepared to adapt and to change how we're going to conduct tangihanga. I think the essence and the wairua can still remain the same. The other day was it 2 days ago, we had our first funeral since the guidelines were changed. And we brought our, it was a kuia, well-known kuia within West Auckland, and we brought our minister on the phone, Reverend Judy Cooper. And we put her up to the microphone to open with karakia and himene, and that was enough to have everyone settled, to hear a familiar voice, to bring normality back into something which was really weird and not what we're used to. But after that, even I was just over the moon. I was really settled, and so were the whānau. And I think it was the connection. Being isolated like this during tangihanga is probably the worst thing for anyone. Māori mai, Pākehā mai, or tauiwi mai. So I think the connection is the main thing, and what we use with wēnei hangarau e kōrerotia nei e koutou is up to us, really, and use it to the best of our advantage. Ka pēhea whakaaro? Huh? Yeah. Look, we're adapting every day. The guidelines change almost every day. There are whānau out there that are still learning how to use technology. I think what challenged us at the beginning was our whānau not being able to be present with their loved one. And so they're at the same time experiencing loss of their loved one and then experiencing the strict guidelines on top of that. So at least with the new rules in place, we're able to hold the mate for them and they can still come and visit their loved one. They can still have their form of karakia, mihi, himene. They can still be practiced at the funeral home. So it's good to know that we can still exercise tikanga that way. The bubble kōrero is important, though. At the urupa, at the cemeteries, they're allowing 10 people to come in, and even at our funeral home, we're allowing a maximum of 10 people from within the same bubble as the tūpāpaku, according to the guidelines. And so, we've come up against whānau who all of a sudden, 20 of them are living in the same bubble, and when they are āhuatanga katoa, but to the police as well, who are policing this whole situation, because we do need their help. Because should someone contract the virus from within the funeral home, then that'll be awful. So we do call on the authorities to help us out, because we're not policemen. But so they've been lenient and understanding to certain situations, especially tamariki, which is devastating for a lot of people to only have your whānau there. So we're grateful that they're opened, their minds are open, and that they use their discretion when dealing with the bubble situation. I understand everyone's safety is the main concern, but I'm grateful that we're able to have these guidelines changed, because we can manage doing things safely, given the trust that the government has put into funeral homes, i tēnei wā, i raro i te rāhui, ki runga ki te motu. Kai ora kōrua ko Francis, tēnā rawa atu kōrua, i tūhono mai rā, ki te kōkō muka, ko te koko tēnei o te ngākau e mihi nei kia kōrua, e ngā ringa rauhi nui, o te tini o te mano. Ngā manaakitanga ki runga, kia kōrua. Tēnā kōrero. Uh, hei kōrero whakamutunga, hei whakakapi a e hoa mā, e, e Rangi, uh, taro ake nei ka tō a Matariki uh, ki tōna rua uh, hei ngā marama e tū mai nei, uh, ā, ka ara mai anō ia. Uh, he aha te pānga o tērā, o tērā wā o Matariki ki tēnei wā? Tēnā koe e hoa, pai tēnā pātai. Ko ngā kōrero e mōhio nei au, uh, hei te marama o, o Haratua ka tō a Matariki uh, ki, ki te uru. And uh, when I was outside last night, I saw Matariki on the western horizon and it's getting lower and lower in the sky. And the star that will become more prominent in the next month is Pohutukawa, the eldest, according to my, uh, my understanding. And it's a star that will drag uh, the dead to the afterlife and will lead the, the canoe of Taramainuku, Te Waka as it sets next to the sun in the last month of the Māori year, uh, preparing our dead. And while we're talking about the process of how we as the living deal with our dead and the journey that we undertake in order to mourn, they themselves are on their own journey and a spiritual journey. And many people believe, and many Māori and Māori tribes and groups believe that it is Matariki that is at the lead of this process and will take our uh, mate to the afterlife with the setting sun, and there they are prepared. And as we wait for Matariki to rise in the first month of the Māori year in the correct lunar phase on the eastern sky, when that canoe sits flat on the horizon, ka tū a Taramainuku, kei te hao tonu ia i ngā mate o te tau. Ka tū ia ki tana waka, ko tana mahi he ruirui i ngā mate o te tau hei whetū ki te rangi. And he will cast uh, the spirits and the wairua of the dead of the year into the sky, and there they will remain as stars against the chest of Ranginui forever. And that is a journey that they undertake, and while we undertake our own journey here on earth uh, to remember and um, and respect and, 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 and shed our tears in our own processes and tikanga for our dead, they undertake their own journey and they will look down upon us and uh, in the future uh, with how we enact our tikanga and our culture, they will always be above us, looking down upon us uh, against the, the chest of Ranginui. Nō reira, koinei ngā mahi uh, i roto i ngā marama um, tata nei, uh, ki te whakanui i ngā mate i te rewatanga mai o Matariki ki te tūāpae. Mm. Tēnā rawa te koe hoa, ana i a tātou e noho wānanga nei i tēnei kaupapa, ahakoa rā ko te tangihanga, kei te whakahihiri ōku whakaaro ki ētahi o nā hua nui o tēnei noho rāhui, o tēnei noho mōriroriro, ana ka kōrerotia ērā hua hei te ataata, hei te hōtaka e haere ake nei. Nō reira, e te iwi whānui, tēnā rawa atu koutou katoa, i hono mai ki te kōkōmuka, ko te kōkōmuka tūtarāwhare, engari ko te wānanga tūmatawhānui. Ko mātou tokowhā e mihi nei ki a koutou katoa, kia tau iho ngā tauwhirotanga a te mana atua ki runga ki a koutou katoa, ā, ka tuku ki taku tuakana ki a Che, ā, māna te karakia unu, ā, i nā mahi. Tēnā rā koutou katoa. Kia ora atu Nani. Kia ora. Nō reira Paraone, e mihi ana ki a koe, otirā e oa mā tēnā tātou, kia whakaerea ake ngā kupu ki te tāūū nui o Ranginui e tū nei. Unu ia, unu ia, unu ia te tāuru o te rangi kia tīna, kia wena, kia toka te manawa ora, oma i te manawa ora. Manawa ora ki te waka tipua, manawa ora ki te waka tawhito, manawa ora ki a Ranginui e tū nei. Purutia, purutia ki a au, purutia kia mau, ere erea ki te pou o te ora, e uru ora, e uru ora. Turuturo iti whakamaua kia tīna, tīna. Tīna. E ui e, tā. Tā, iki e.